Standing on the verge of getting off, getting off. Standing on the verge of getting off. Standing on the verge of getting off, getting off. Standing on the verge of getting off. El área, solo el Torito Silva y Alonso se quedan para marcarlo. Al solitario Sebastián Villanueva, el centro arriba al área, el cabezazo, ¡gol! ¡Gol! Va el capitán, ahí va.